Di video kali ini aku ingin memberikan tips agar merpati kalian nafasnya panjang, matanya jernih, dan anti ngorok. Tapi sebelum lanjut ke videonya, teman-teman bisa bantu follow dulu Merpati Vlog dan bantu like, share ke teman kalian agar aku makin semangat untuk bikin konten-konten seputar merpati lainnya. Nah, ini prosesnya menggunakan daun yang diremas-remas dan diberikan air sedikit, kemudian langsung ditetesin aja ke mata merpati kalian. Setelah ditetesin langsung kebawahin seperti ini sampai beberapa saat sehingga kelentir-lentirnya pada keluar. Nih teman-teman yang mau merpatinya nafasnya panjang, matanya jernih, bebas ngorok, langsung dicoba aja caranya ya teman-teman. Ya, kalau teman-teman ada yang mau ditanya-tanya boleh komen-komen aja di kolom komentar. Selamat menyaksikan prosesnya. Gampang banget kan untuk membuat merpati kalian matanya jernih, bebas ngorok, dan nafasnya panjang. Buat teman-teman yang mau silahkan dicoba. Dan terima kasih banyak sudah menonton videonya sampai selesai. Jangan lupa untuk dibantu follow Merpati Vlog. Sampai jumpa di video selanjutnya.